bân panjhennengngan samangkèn ka'dinto andi' kalakowan sè rèmè, kadhâng ngombu mano' la kaloppaè kan. Parappa'na makanè mano' na'-ana'na pas ngoca', "Pa', hah?" "SPP, Pa', bâjâr." Pas ngoca', "Ta' tojjhâ' rèng rèpot rèya." Mènta ka embu'na. Ghânèka ana'na èghighiri ghârâ-ghârâ polana mandi'i mano'an, makanè mano'an. La rèng seppo sè nga' ghânèka berarti èjhâbhân ka bu'-obu'na mano'an, dâlla kaloppaè ka ollèna mano'an. Yâ tèghâl. San-mèsan sakalè. Èyonjhâng polè ta' èngghi, ta' èyonjhâng jhâ' èngghi. Yâ kan kodhu bâdâ nas-panasanna ghuru marèn panèka. Yâ ghi mon ta' sadar sara ghâllu. Bu, Ibu, halo. Sampèyan nèka kodhu bâdâ neggur ka bapa'. Ghi ta' napa neggur, jhâ' rèng ra'yat nè. Sampèyan kan ra'yat, kennèng ghânèka pemimpin. Nah, pemimpin mon sala kan osa neggur. Kèng neggur jhâ' mè-carèmè ghâllu, tako' kennèng teppor. Sampèyan neggur, "Mas, nèka nè, sè asakola nèng è dâlem, dâlemma kèyaè, ghâruwa pon la wisuda." Jhâ' rèng kadhâng sè lucu, rèng seppo lakè'na ka'dinto ta' onèng jhâ' ana'na kellas bârâmpa. San bâdâ bintang pelajar maghâwat ongghâ ka attas panggung. Huh, ghâjâ MC, apuisi kadhâng. Penobatan bintang tauladan, sedheng. Dulâ para' pegghânan. Dia lahir dari satu desa yang sejuk. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Jhâ' nèka potton kadhâng nèka. Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis, padahal eppa'na bân embu'na tokar mondhun. Dia adalah, ongghâ ka attas. Putra dari bapak, ongghâ ka attas. Sè-mèsem eppa'na. Kaangghuy aberri' hadiah, ongghâ kèyaèna. Ayo parèksanè, pottrana sampèyan nèko, Pak? Èngghi, alhamdulillah. Kellas bârâmpa, Pak? Padâ ta' onèng ghi, Pak. Lu, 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 lu. Ghulâ mon ghun urusan ta' ngartè ka tangghâl lahèr, ta' onèng tangghâl lahèr ana'na, biyasa. Maghi ghulâ ampo kaloppaè. Èngghi, jhâ' bâ'-abâ'ân nèka andi' anu, nèng andi' sè kabiyasaan, rowa. Marè aproses la ta' èjhâb, la. Èngghi. Dhâddhi, dhân ghulâ sareng panjhennengngan dhâng-kadhâng para rabu, ta' onèng ka kellas ana'na. Ma' dhâddhi ka program pendidikan ana' ka'dinto sè onèng. Ka kellas ana'na ta' onèng. Torè, molaè perhatian. Nèka nè, sè ollè hadiah-hadiah apa nè? Nèka sampèyan ta' langkong, saporana, para bapa'. Panjhennengngan kodhu aberri' reward jhughân. Kodhu aberri' penghargaan jhughân. Hokom nèka ta' kèra ètoro' kacuali bâdâ duwâ', sèttong, kodhu bâdâ penghargaan. Duwâ', kodhu bâdâ sanksi, kodhu bâdâ can bahasa bâkna tèmor, kodhu bâdâ reward, kodhu bâdâ punishment. Dhâddhi, mon bâdâ sanksi, na'-kana' tako'. Mon bâdâ reward, bâdâ penghargaan, na'-kana' pas bisa semangat untuk belajar. Dhâng-kadhâng èberri' rapot rèng seppona panèka ta' èjhâb. "Ya, Pak, tang rapot." La sabâ' dissa'. Ghuru ana'na pas ngoca' sapanèka, "Ongghâ iyâ, ta' ongghâ la iyâ, la jhâ' iyâ." Bâjâna coba sampèyan, Cong. Bâ'na sè mondhuk è pasantrèn rowa. Kor hafal Qur'anna, bâ'na èpaumroh bân kor. Puh, semangat pon. Makè la pelengngen, ngapallaghi pon. Ya, mon dâ' penghargaan apa? Lah, nèka rèng seppo lakè' kodhu enga' panèka samangkèn. Nèka ghi' bânnè menyentuh dalam urusan atè, ghi' bânnè menyentuh dalam urusan spiritual. Nèka ghun hal fisik bisaos, mangkèn ampon bânnya' ta' patè èjhâb. Ta' patè èjhâb. Kong-langkong mangkèn bânnya' sakola'an ampon ngaollè bantuan dâri pamarènta, mangkèn la dâ' biaya sakalè. Ya, adâ' wah ta' andi' tanggung jawab sakalè. Ta' ngèdhing kabhâr apa jâ. Torè, sekali lagi, ayo ada perhatian, ayo ada reward, ayo ada penghargaan. Kodhu bâdâ sanksi. Mangkèn nèka ta' seimbang, Pak, ta' seimbang, bhunten. Ghuruna sè abâ' patè, wali murid tenang-tenang. Bâjâna panjhennengngan sè abâ' patè, ghuruna ka'dinto para rabu jhughân abâ' patè, nèka sè èkoca' sama kerja, bukan hanya siap untuk kerja sama. Ya, mon ghun kerja sama, makè sapa tao. Kèng mon sama kerja, nèka sè malarat. Malar moghâ terbiasa. Amin.